tema jaoks siin praegu natukene keeruline. Ta võib lastata lahti, aga ta on väga instinkt, ta tahab mängida. Ja tema ongi paras üks asjaga praegu. Et see mängimine tähendab ka häi seda, et kui ma praegu teda lõin, ta jaoks läks see natuke kovendaks. See teha selles mõttes, et häi on jäinud see häi. See mäng võib olla nagu igapidi, see võib olla nagu katsuga, see võib olla nagu ise endaga, see võib olla nagu pidas iganes. Selle rinde võib praegu vaja pehme vaatas. See mäng võib olla tõesti valgus üks ja kümne nädalas, aga mis iganes. Ta ei ole mitte sihipärased haval. Lahe koer. Aga ta peab nagu, ütleme, kas üks pehme nutsuga. Kutsikas peab rohkem pingutama sel juhul, mis on sõike üle ronimene. Ai kui lahe sai kätte, ai kui ässe. Ja, ongi, kui ta on 10 nädalane, siis...